Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai kwtal job notification nailainai, chini 3 tarik October, tini obo notification nongkhorkha kwtal. Omo hwnkhe chini Government of Tripura, National Ayush Mission, Health Tripura, Health Department ni hoite friends song, phaidi hwnkhe chwng nailainai chini tamo tamo tong post ba qualification rok bwswk nangnai, obono chwng tini details to details nailainai. Friends song, omo hwnkhe chwng interview ni bisingtwi najaknai, fixed pay 11 month ni bagwi first najaknai. O jaga o saka extend wngnai, nini performance base naiwi nai oro intervening gap, mane norokno ekdin gap khlainai haino hai joining khairwnai. Omo wngkha system, ang norokno ageo sajak, contract basic ni je system, 11 month ni pore norokno ekdin gap khlainai, rejoining khairwnai, omo hai system hinwi sao o jaga. Hwnkhe chini oro post tamo tamo tong, ang norokno chini oro 1 number o bo ekta no vacancy, 2 number o bo ekta no vacancy, 3 number o bo ekta no vacancy, 4 number o bo ekta vacancy, chini 5 number o charta vacancy, 6 number o charta vacancy. 6 number hwnkhe District Data Entry Operator. O jaga o unreserved duita, ST duita, ekta, pore SC ni ekta. Hwnkhe chini District Program Manager o jaga o haino hai SC ni ekta, ST ni ekta, unreserved duita friends song. Nailainai obo tamo tamo qualification bwswk nangnai, bwswk age limit nangnai, oborok chwng nailainai. Chini 6 number District Data Entry Operator ni oro charta vacancy tongba chwng obono nailainai. Graduation complete, norok graduation complete, je kunu graduation complete, aboni pore norokni 1 year ni diploma ba certificate course computer ni tongkha hwnkhe no norok o jaga o apply khlai mannai. Ba norok graduation computer application ba IT ba business administration, B.Tech omo hai rok khaijak hwnkhe bo norok o jaga o apply khlai mannai. Norok graduation complete wngmani pore 1 year ni computer certificate course khaijak hwnkhe no norok o jaga o apply khlai mannai. District Program Manager chini o jaga o hwnkhe MBA rok tong nangnai, Ayush Mission rogo health care management, hai khe human resource ba chini hospital administration, post graduation, diploma, hospital, omo hai rogo choli tong hai khe norok obono rwi mannai friends song. Hwnkhe chini oro joma ma rwnai norok direct physically thangwi joma ma rwnai. Bo jaga o room nong 303 of second floor o thangwi the Mission Director, NSM Member Secretary, omo wngkha Palace Compound, Agartala, Colonel Chomni gana thang khe norok bini office mannai, Agartala, Colonel Chomni gana o. Omo wngkha receive khainani time hwnkha hwnkhe 11 ta ni simi, 5 tarik October, 11 ta ni simi 5:30 ta jora nanai, 17 tarik October jora norok joma rwi mannai. Jodi nokni by post ba online rok kunu o jaga o accept khai glak, tai holiday ni dino bo najak glak. Hwnkhe norok oro rwna thang hwnkhe norokni passport size tai nokni document rok twlangwi thani self attested rwi tamo tamo document nangnai o jaga o swijak tongo. Hwnkhe norokni form fill up khlainai norok ma rwnai joma. Nokni document xerox o norok self attested rwdi, tai norokni jephuru joma rwna thango norok aphuru original kagoj bo twlangwi thani. Hwnkhe norokni marksheet, joto marksheet nangnai norokni madhyamik ni simi joto marksheet ayang sakani. Tarpore valid registration jara health department rogo ba amhai rokni hwnkha khe to health ni council ni register nangnai. Jodi data entry operator ni thang khe norok graduation tei computer certificate abo kunu health ni registration nangya. Tei ST certificate tei PRTC nangnai. Tei age proof, madhyamik admit no age proof. Hwnkhe chini photo ID, Aadhaar card ba driving license ba voter ID card amo hai rok. Jodi norok kunu jaga job khai tongo hwnkhe no objection certificate mananai. Hwnkhe oro selection process hwnkhe bahai khe 100 ni norok oro system borok khainai 50 mark, academic performance index, chini API, arpore personal ba viva interview 50 mark, omo hai khe borok o jaga o selection khainai. Hwnkhe o jaga o norokni API bahai khe borok process khainai, aboni bo nokni form o no pura details rijak, norok o jaga o nai buchini mano. Hwnkhe friends song, norok o jaga o rwna thang khe unreserved rok hwnkha khe 42 bosor jora twi joma rwi mannai, 42 year jora twi. Arpore SC, ST rok hwnkha khe 47 year jora twi o jaga o apply khlai mannai. Jodi nwng oro duita tinta nini qualification mili tongo hwnkha khe norok o jaga o separate form khlai norok joma ma rwnai. Friends song, norok o notification tei form mana muchung khe norok o description o download khaina di. O notification ni tola o no joto form rijak post wise, district program manager joto post ni no alada alada khlainai, separate khlainai o jaga form borok rijak. Hingke chini oro form fill up khainani oro details tongo kisa, oro tei kisa je API ni mark bahai khe khainai o jaga o rijak tongo borokni. Average bwswk phainai, madhyamik bwswk mankha, oro bwswk, oborok oro details rijak. Hingkhai norok obono kaham khe nai fill up khaidi, tei joto buchiya tongkhe comment khaimano norok, hingkhe aswkno teisa jotono hai hai hambai.